Fakta tidur ngorok. Yang sudah klik tombol subscribe like semoga selalu dalam keadaan sehat. Tidur ngorok adalah kondisi umum di mana seseorang menghasilkan suara berderak atau berdengung saat tidur. Penyebabnya beragam, termasuk posisi tidur, kelelahan, masalah saluran napas, atau konsumsi alkohol sebelum tidur. Meskipun umumnya normal, tidur ngorok yang terus-menerus bisa menjadi masalah kesehatan, terutama jika terkait dengan sleep apnea. Pengobatannya meliputi perubahan gaya hidup, perangkat penyangga saluran napas, atau terapi seperti CAP. Tidur ngorok juga dapat mempengaruhi hubungan sosial jika mengganggu orang lain. Konsultasi medis disarankan untuk penanganan lebih lanjut jika tidur ngorok menjadi masalah serius.